तुम लोग 2 मेगापिक्सल का कैमरा ऑन करके चुत्तड़ फैला के ऐसे वीडियो बना रहे हो? Tamabo कर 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 rock ha फालतू तमुरक no ke sering masuk kana. Oke henke bai tong bai. Hanyo hai paikua agini hai kino ketal bosor. Ketal bakcudi rok no tiyei. Tangnai 2024 ro norok kebang ma cutia baram nia bakpar brok munusu rok no. Ang bai roast kajak ma rok no to norok kaham kino nukbai kena. Hai fano iar sen seng fano baksa brok munusu rok ni tomung rok. Kunu dino chance ingya abuni bagino 2025 ni puila month ni hoite last month jora tisha hai no hai. Amo hai brok munusu rok no roast kajak ma rok no. Norok nuk bunaita. Hanke 2025 ni New Year ni pula ni manto ti prasar rok ni Facebook, WhatsApp te YouTube tam rok cholui tong hinui naina thang tani wo ang nukha harami debrma sorry hamari ni viral photo te chikini chammi likr kr hinui masala jak video rok no hanke ama hai rok nugoi baksa ba cholu jak laikha baksa ba kutuk laikha te baksa ke ba bengi laikha hanke faidi ok rok no left side to ni hoi right side thangai Tinini dinajira shuru khailachinai. Iko ofutini hoitino hamari public rock bai. New Year ni wish mang srijagi tongshu. Buji bai kena ble. Ofutini hoitino jotto shuru ungu. Hanke ofutu bruni hoite ongkor hinei norok baksa rock. Bukha bising go sak no question khainai. Hanke aboni answer no hamari sara te kebo kaham ki clear kiri manglak. Tam ni hinke bo a wansa silano. Bini boyfriend hini wansu guidan na Bini khas dol hinui chingno funukna bagida bini Instagram story show ba mo hakirikha hanke bini phasing tei koi kok saimanna bagai a secret life diary bono call khai singma bo channel ni mung khnama baise call card khairifo क्या बोलूं मैं इस पे क्या बोलूं क्या अब मैं इस पे hanke bini phasing tei to kunu khobor ongkhorliya haifano anthani kaisa idea tongo bini stories ni a gan no khnawi nai gena kho ihe angsimia Norok bok kanawi nage kisha iko. Hanke agan to bong ni kebak lajak Instagram stories ni photo bai to onek se kapi lajak. Hai ada sabaila public rock norok kapi sagi apano zagi mano hai fano angle kapi jak kata bilai kino. Te kisha tia kapi jago hini sama bai. Norok ano musuk se ini comment rock tak lai bai di fiaba. Tam ni inke norok kaisa ajkal ni famous dialogue no khana bai kina ble. Ani life ani icha hinmano hinke bobo ama hairok no wanso gei stories ritarik nata mendrangka hinei hinke aboni ulo Facebook go photo rock viral enjak rock nukna te bini insta stories ti rokobo bui bai he bini followers ok bai no wansani gf hinei reply rijakna hinke ba phat delete klai riknata bini stories no pia ba asani no iko nai bai de report rock se ongkhori thangka Hamari ni followers 4.5k komi thangka hinei nijni yakong no niji no ruwa bai filma hai klai kata bini omole hinke amo hai engi tongma jorao se ikko teisha amo hai video rock viral ingjak o video no le hamari ni nang nungya dol rock no viral khaikna haisi no rock no kaham ke wan sukni na ba bong ni friend circle ni brok sara bong ni a video no tei bo brok manei viral khai tongnai bahinu tabukni jukni 99% borok jotono chuak nungai masalayo enjoy khailayo amtei inei jotono kaham keno saimano haifano bongni video rok no viral yawi nongni kitangi viral engino abo mane nini sinijak dolni bisingono masa snack tonguta snack hamari no bupuro harami hini public rokni biskango funugi manno hini se jorana singi tongna hanke adini horro chuak nungai hokul nungai ke masala yei aram to onek nang kana hayada harami haifano dol rock bai video viral khaisa gei bui bai munijagi tomano no gei tabuk hinke afruni enjoyment rock no tei sak no pura galirina musungi tongkana hayada sala thikke haifano nung sefano ang bujui mano kaham keno hinke tabuk tei kroksa supply buri no nailainai Sini ti prazak buri rok jodi no oino bosong ni sala bai kai jakhan ke sungjo to joli jak layo ti prazak selama li ada bunyi do fani borok bai kai jak hene Elizabeth kolonyon nai di bom sike bini video hamya ka khai ka comment hamya re laika bunyi bosong ni sala bai kai jak hene hinke sini ha sakani sini ha ni malik bubagran bibi song oino jat bai kai jak bai maka bong no kai tangai comment khai laya tangai videos na mere layala bini akok ni meaning mane ko mo haita
dur mendra kununya tebo sa hamsak lai de tebo sa kajak lai de bunyunung ma haike hinei sama hai se klai sinable oma hai Gada Ultra Pro Max brinyo ang tini no puila nukho bubagra bosong ni brok rok te kaisa bubagra bosong ni brisla baino bisiba kajak layo nung to abono saimanya na aboni bagino full confidence kari wei haike kokno sawi tong phairago Elizabeth songrokno ba nung bro bubagra songrok bai compare khaitong ba keno mora jikma kunuya haino kaham kreng tongmang public rock bai kutukjang na musung utana hange teisa public rock bai kutukjak mano tiyei video slamei bios tuna plenta na kaham kena saimano doang nini kok samarok nunugei ang jibujimani to nung to nini rong no bo direct gosiklak mane pula purungke haino ko juli jaktei anin chayang ka ko sibir nai haifano gura phera ke kok sauya ko wei last ke o jebono kutunai rokno no chaya ani ber nai tabo no rok jefrupano chapri rokni full power naina muchung kain ke jekunu horni program ko thangai ekbar chokor riui nai de pura srai keno nugui thangnai no rok tei jodi no rok time waste khayei thangai naina muchung ya ke o video ni bisingtinyo nai di mak nei chapri rok bongni full power no use khayei bunti ke arro borok kutum riui tonika amo hai chapri rok bongni uklok buskango jisik borok bango asik no teibo bari layo teibo akar layo teibo proud feeling jak layei chapri gri funuk layo Iko next my Burma season pro ke a khetoni my rock tei hamola khata damni inke no rock reason nukbe kenable musai tomang se achungsa kajagei a kahamma khetoni hano tam khai tongkhabo am Chinese chlasik la rock nini a khorang no khna wei a jagani pura khari thangbai kena amo se nungki bahai tongbai ni se sengi tongko amo bo chlasik la rock simi target ang asakno sasinai asik la chata bar de buji khada bring nai thokni sajakke onek tongtok jaktiron naila chapri ni birok ni tomung haike stage o kausia robo buino sunjakte ang bring nai thogoda hinai tabuk kubuikok sake bo ano choli jagane ani balsik pano sena thukenang buji khada mendra tamo chlasik la rock no gei kobor wajabayane ang 1 million person grand riwi sarago normal chlasik la rock no gei kobor wajna no karei no gei okhla chasagei a program chuli toma kinarni kuai dukanni kuai chamang 10 taka damni kuai no 30 taka damni kuai slamir laikna Citralang mase mendra che engkangga ang tei bono roast khaimanlia tamni inge bini akhorang no ang bar khana wei ani kunjuni thei pharina muchungya